secara statistik lebih mungkin orang kecelakaan ketika naik bus daripada naik pesawat. Tapi lebih banyak orang yang takut naik pesawat daripada naik bus. Kok bisa begitu? Nah, kita pahami dulu ya, pesawat itu adalah moda transportasi yang paling aman di dunia dengan tingkat kecelakaan hanya segini. Sementara moda transportasi darat lain pada umumnya, tingkat kecelakaannya itu seperti ini. Tapi gue lebih sering menemukan orang yang takut naik pesawat daripada yang takut naik bus. Kenapa? Kalau gue ditanya, menurut gue sebenarnya lebih ke arah karena kalau lu naik pesawat dan terjadi apa-apa, lu nggak bisa mengendalikan hasil apa-apa. Dan kecelakaan pesawat itu tingkat fatality-nya sangat tinggi, kebanyakan bahkan sampai 100%. Sementara tingkat fatality moda transportasi lainnya itu jauh lebih sedikit. Jadi menurut gue ketakutan seperti ini sebenarnya tidak berdasar dan tidak rasional. Karena kalau kita mau mengikuti statistik, seharusnya kita itu harus merasa paling aman ketika naik pesawat, bukan ketika naik transportasi darat. Kalau kalian sendiri gimana? Lebih takut naik pesawat atau naik bus? Coba komen di bawah.